Beli. Karena ben cepat ini yang ke bidan nah. Ngéngkén ke bidan? Gelem. Sing. Lakar mereksang belingan. Mereksang belingan. Tajan beling. Adi juk sing med-med beling deh. Kadang suba lelima ngelah panak. Nu kuang ajak panak itu. Eh, koncréng. Yén bes liu ngelah panak apa lakar bang panaké? Koral. Dija lian biaya. Makan sehari-hari, biaya sekolah. Kondén mayah utang. Nya lakar ngempuh, nya ngempuh. Suba sing ngelah apa, sing itungan belingan ya. Juk sing med-med beling. Nyerocos gati beli ngomong. Eh, awak muani, da bibi cara jagung matunu nawang. Men kéngkén to jagung matunu? Ngreped. Eh, beli Tut Bagus. Yang ini beling ulian nyén? Ada ulian beli. Emangnya kambing? Baru kosodan bebeling. Sing ja kéto. Raga kan suba limang tiban pisah ranjang. Yang kadang di sisi dan tidur di kamar tamu. Ada bisa beling buin. Apa orang beli? Pisah ranjang. Adané dén pisah ranjang. Kan petengné beli, saya teh ngedor-ngedor pintu. Bebubuk panaké, bebubuk panaké. Aduh. Kalah awaké ngomong. Eh, koncréng cakep bulan. Cadik keper bungut lantang. To adané kewajiban suami memberi nafkah batin pada istri, apa ya tawang nyai? Tapi kéto nyai kadang suba makabe, ada bisa beling buin. Nyén nawang, men yang kadang suba tiap hari minum pil KB. Margati pilih neken di kolongané, suba maluan beli ngelolosan celana. Jani mara beling kurnané peliang. Dasar muani egois. Mimi, ada kéné awaké ngelah kurnan. Terus suba nyai sing ngelah otek. Suba tawang kéto selidin anaké minum pil. Sing ngelah otek. Belian sing ngelah otek. Sing dadi adingin. Sing dadi kuangan abdi. Sebilang yang pules ningkang, pulangina. Eh, gigisin dék ngomong, dinga nyana jak pisah gané. Sebilang pules ningkang pulangina. Pulangina apa? Pulangina bom. Men jani kal kénkénan né telingané. Kal ulungan. Kal ubuin. Terserah beli be. Men yén cara nyai kéngkén? Yén cara yang beli o, lakar ubuin. Apang genep akélan ngelah panak. Cara tipat gén akélan. Kada naluh ngelah panak liu. Eh, beli. Té lebihan omong. Nya ngatén apa sing? Nah, nah. Aduh. Uyeng-uyengan sirah bana jak kurnané. Buin benambah ngempu jani né. Juk terus gén bogolan jumah. Sing taén ngidang kija. Nasib, nasib.